Pangit ni Daddy Lo. Tusok ko kayo putay niya. Sample lang. Sino? Daan ako. Jadi lumot na ano. Jadi lumot na yun. Nakita. Wait lang, wait. Wait lang. Ayan. Fix na yung camera ko. Ay, wait lang. Wait lang. Hindi pa fix pala. Sorry. Ayan na. Fix na. Fix na yan. Fix na. Fix na ah. Tingnan nyo sa labas. May putok ko. Tingnan nyo. O diba may putok? Wow! Sobrang pinakaputok na yan ah. Fireworks! Uy! Wow! Wait lang, ipakita ko si sister ko pala. Ay, late na pala ako. Sorry mga guys. See ya later!